Hnub no kuv coj peb mus saib tsiaj na, nyob rau Oklahoma na. Ib tug yog ib tug noog ho huam no na. Ho huam. Chicken. Peb nkag lub qhov rooj vag no mus na. Peb caij tsheb xwb na, peb tsis lam mus ko taw na, peb caij tsheb mus saib ncig na. Faj na, muaj tsov los, muaj dais los, muaj pov teb los, muaj kauv los, muaj mos lwj los, coj peb mus saib na. You guys see anything in here? Over there. Tus mos lwj. Tus mos lwj, koj puas pom? Kuv mam saib sab tom koj. Koj tsis pom sab tom no hos. Animals will bite. Stay in cars. Oh. Oh, it's okay. If we see animals, come to the window, we'll close it. I don't know what. Li tsis txawj laij, kuv laij rau Malis na. Ua laij thiab los? Ua laij rau koj. Nas lauj, coob tas tas. Koj pom na koj? Kuv pom lawm, kuv yeej thaij kuv lub tom no lawm, pom zoo zoo lawm. Muaj tsov lauj. Muaj teb lauj. Hey, they were fascinated by the chicken. Mam li yuav coj peb mus saib tsiaj na. Tab tom yuav mus nram pab uas pab mos lwj na. Pab mos lwj nyob nram no na. Saib pab mos lwj. Pab mos lwj. No, I know, Annie. Tab tom mus yuav txog pab mos lwj nram no na. They just have to pay to walk through Daddy's chicken. Muaj noog, muaj noog muaj ub no txhij txhua yog no li na. Pom kiag pab no, pab no yog pab kauv na. Pab no yog kauv, tsis yog mos lwj pob, kauv. Tsis yog peb tug, coob txiv. Tas tas. Mos lwj coob tas tas. This is as close as we will ever get to a deer. Muaj peb tug nyuam mos mos ab nyob ntawd. No, even then she doesn't get close to a deer. Just the car. Sab tid los coob tas tas thiab, sab tid los coob kawg kiag, tsheb maj mam los. Ib thwb xwb. Cov no yog lawv ua rau tsiaj nyob na. Neeg, cov pem no yog neeg taug kev na, neeg yuav mus kov, neeg kov laib thiab yog. Ib pliag peb mus laib thiab los? Ib tag kuv coj peb mus kov mos lwj na. Sab sab xwb na. Kov tus aub, kov tus hma. Ib tug aub nyob pem no, noog los coob tas tas thiab, tej cov ua lag no, cov no na. Ua lag, ua lag. Mam li yog tus tsav tsheb xwb na, kuv pab lais no li na. Mam li yog peb tus tsav tsheb, mam li lais rau nej saib na. Tsav tsheb nws yeej pub peb tsav tus no na. Nyob pem no na, pem no pliag lawv yuav pub cov pem qhov neeg txoj kev pem no lawv pub peb mus kov na. Ib pliag kuv coj peb mus tuav kiag mos lwj kiag ncaj ncaj rau nej saib na. Muaj ib tug loj loj nyob tom no thiab, yog tus dab tsi tus tom no. Yog tus dab tsi na. Tom no yog tsov ub no nyob qhov tom no yog. Cov pem no yog cov noog lawv kaw noog, kaw ub kaw no, kaw nees ub no, ub no yog no. Muaj nram no yog muaj dab tsi koj hais nram no. Tus ntawm ntawd kuv twb tsis pom tus ne. Kuv twb tias muaj ib tug loj loj nyob ntawd no, ub tsov yog, ub tsov ub no nyob no tas na. Thaij tsis laib pom qhav nyob sab tom no lawm, nyob sab tom no lawm. Nyob no na, muaj ib tug tsov, ib tug tsov loj tas tas nyob no, ob tug, tsis ib tug, ob tug na. Ob tug sib puag yom. Ob tug sib puag, ob tug sib puag na. Tsov na. Ho tom no yog muaj ib tug uas yog tus dab tsi tus no kuv tsis paub zom me es thiab tsis me es thiab. Ob tug tsov sib puag na. Tsis pom tus tsov dub nyob qhov twg? Ib tug, tus tod yog tsov dawb los? Tsov nyob saum ntoo, tsov nyob puag saud tas ne. Tsov nyob saum lawj na, tsov li tsov. Ua cas lawv tsis tso nws ncig ne? Tsov li tsov xwb yom. Ib tug tsov dub nyob puag tod tiag ne. Mailey, lawv cov koj puas lom zem na? Mailey los lom zem, Mailey tsis khoom teb nej li. Gonzo, come sit up with Annie. Peb yuav mus rau tom no. Cov tom no yog cov ntau ntau tas zog na. Nkauj Ntxawm los kiag hauv no na. Kom Nkauj Ntxawm los pem no Nkauj Ntxawm thiaj pom. Thiaj tsis tij tij no. Peb tab tom yuav pais na, mas pom ib pab mos lawj coob tas tas li pab tom no mas. Peb maj mam ces txog tawm tag. Kuv thiaj li tig lawm mus ub tig lawm mus no txog ntawd zawm kuv tho. Just don't stick your hands out the window, Gonzo. Mos lwj ntau tas tas. Ib tug mos lwj kauv, ib tug sai nyob ntawd lawm. Tas xwb mos lwj na cov no. Mos lwj ntau tas tas. Pom tiag tiag na no na. No yog tiag tiag na. Tiag tiag na. Cev tes seb pab kav los. No lawv tsis pub peb cev tes lawm tsum. Lawv nkag koj lub tsheb. Hais cov no nkag yus lub tsheb. Lawv cia li caum. Cov no caum yus lub tsheb. Ntau tas tas. Hello. Bye bye. Los kiag ntag, los kiag, los kiag. Caleb, koj tsis rhoj koj cov deer talk lawm los? Peb tug nyob tom, ob tug nyob tom no mas kub ntev tiag tiag. Ib co nyob pem no thiab na, cov nyob no nyob tom sab lawm kuv thaij zoo rau nej saib na. Mos lwj mas ntau tiag tiag, ob tug nyob no. Mas ces koj no tsis pom qhav li. Koj lub tsis pom qhav yog kuv lub. Koj saib koj lub tsos tsos kuv lub kaj kaj ne. Mos lwj mas ntau tiag tiag na. Mos lwj mas ntau tiag tiag na. Laj laj tuav li tso tiag. Mam li thiaj pom thiab mam li thiaj paub. Qhov no yog lawm qhov peb tab tom yuav mus rau cov no na, cov nyuj los, os los, txhij los na. Mos lwj ces peb los mus no ces na. Koj ntxawm cov no nkees nkees li koj na, pw xwb na. Cov no yog me nyuam kauv yom. Kauv na. Yog me es yom. Me es mas. Me es ces kauv, tsis yog kauv yog me es. Tsis pom cov tsov lawv tso thiab ne yom. Os no ya siab tas tas na. Peb yuav maj mam txoj kev no mus rau nej saib na, puag pem qab thaij ntsis no. Cov no kuj los lauj. Muaj dawb muaj cov, cov no yog dab tsi kuv tsis paub no, cov no zuaj li me es thiab, cov no yog mos lwj, cov no yog kauv na. Kauv, yog tsis me es thiab na. Koj tsav tsheb lem cas ces lawv pom li ntawd. Ces twb los li tom no twb tsis pom thiab ne. Tom no twb tsis pom, cas tsis caum li koj saib. tsiaj rau no na. Txhij vog li, tsis tau pom tej yam tsiaj uas tshiab tshiab peb tsis tau pom. Tsuas pom cov tsiaj qub no na. Thaum tas peb tuaj puag tom tod tuaj lawm. Cov no kuj yog cov ib hom ya tshiab tshaj plaws nyob teb chaws Amelikas no. Tshiab tiag tiag na cov no. Cov no nws xav los yog los nws xav ya tawm ces tawm yom. Rau qhov nws muaj tis ne nws ya laib ne. Muab nplaj teb peb ua no. Ne, tsis no pom tau. Os, los rau npog lwj sib txuam peb rau ncaj tsis txhua no li. Ho ua ncaj siab siab. Ub, ib tug nas ntawd. Ib tug nas hoob twm ntawd. Ib lub zes nas. Cov tsis xwb. Tus niag tuaj kub nkhaus nkaus muab pem, tus pem yog dab tsi a? Ua li no xwb, ua dej loj tas. Nej pom lub tauj kheb tsis tshwm los? Tauj kheb tod peb mus ze zus ploj zus, peb mus ze zus ploj zus, lub tauj kheb tod na. Koj ntsia lub tod, tod yog lub tauj kheb na. Tis lub me xov tooj no lawm. Tauj kheb tod dub dub tod ne. Ib lub tauj kheb hauv na. Lawv tsis pub peb mus thaij ze, yog pub peb thaij ze kuv thaij kom tau lub tauj kheb loj rau nej saib na, loj tau tauj kheb tau. Hla qhov no tim xwb mas li. Los yog mus puag tod na. Peb tab tom yuav mus hauv no na. Koj xov tooj tsis pom qab li, koj tooj tsis tsaus. Ua ib tug npua teb os. Tus no nim yog npua teb a, tus no puas yog npua teb a? Tus no npua teb a yom txiv. Tus no npua teb tiag, txoob mas txoob dawb paug. Cov ces ploj twg thiab? Pab luag kiag los. Vais li ces vais li luam kiag tus npua teb no na. Muaj. Okay, ready? Bye. Bye. It's waiting for us. Yeah, it's like, guys, go. Coj peb mus nce txoj kev no na. You didn't see the pig? Right there. He's so Yeah, yeah, I got it. Got it, got it, got it. You got it? When will we see the llama? Oh, Ganza, if we Muaj ob tug noog taug kev los pem na, ob tug noog na. Just for the fact that have legs. A walking. Just for the fact. Tuaj saib tsiaj tsav tsheb no mas tsis nkees kiag ntag na. They're walking. Saib tsiaj tsav tsheb no xwb mas peb tsis nkees li. Close your windows. Yes, close your windows, actually. Lawv ntshai ntshai. Dab tsi? Lawv ntshai ntshai noog ntawd. Noog no puas tom yus a? Tsis paub, lawv ntshai ntshai li ces kaw kom ib nyuag siab zog xwb. Ub, yus. Close it fully, close it fully. Mam li ua nej diav taub hau kiag tes lawm. You guys will be fine. I don't think so. You're sitting in the back. Tus no tseem ntshai thiab. Ib tug noog na. Oh my God. I hope it doesn't. Don't worry, the windows are Where's the hog? The wild boar. Oh my God, it's right there. Tus koob nkawd ntshai ntshai os. Tus koob ntshai ntshai. Oh my God. Yes. Koob, you see it? Ib tug los pem na. Okay. Annie, is it far away? Nope. No, it's okay. Peb yuav mus rau qhov muaj quas teb na. It's a wild boar, dude. Peb yuav mus rau tus tom no na, seb tus tom no nws los cas nws tsis los sab tom no na. Ib nyuag qhib qhov saum kom pab saum na. Oh, it's moving. And I think it stopped now. It will come around. It will come around. I just don't want to hit it. You don't worry. Miley, tsis ntshai neeg li no. Close your window. Ub, npua teb tid. Txhom txhom quas nyab tid, npua teb no, npua teb txhom txhom quas nyab tid. You have the window open? Don't worry, calm down, you're back there. Npua teb tid, Miley, koj tsis pom npua teb los? Npua teb txhom txhom quas nyab ua ze tid. Oh my God, it's like going so slow for us. You go kick it, Gonza. Say, go faster. It's gonna peck me. Look, there's one up there too. Yeah, so many beautiful. Nws mas tsis quav ntsej peb li os tus no. Where's the hog? Follow my lead. Follow my lead. Tsis ua Meskas ces. These are not hogs. Kev kawm kev ne. I don't think they came. Did you not see them? When we go up Miley tso neb saib tus noog no lub pob tw. Noog tsis txawj mus ne. Npua na, npua teb na. They're so cute. Kaus mos kaus tes tiag tiag yom. Gonzo, they're not cute. They have that horn on their nose. No, they're baby hogs, I think. Okay. Cas koj pheej yuav. Pull it up. Oh, I'm good. Oh, he's coming around. He's coming around that side. No, he's not. Oh, damn it. Guys, that was content. That one's coming to Dad's side right there. Oh, yeah. Look at that. Tus noog no cuam peb qab nas los ho. No, what are you doing? Koj ua cov nram qab ntshai ntshai koj na. My husband is not scared, huh? My husband is very curious. Oh my God, I love how they're so cute. And flipping around. Tus noog no nws tsis ntshai neeg li na. Charlotte is so amazed by these amazing animals, guys. Oh my God, he's back. Pais mas Miley, koj tsis mus na. No, drive. I don't drive. Tus npua teb tod mas kaus ntev tiag tiag yom. We can go to Rack's car behind us. Kaus foob ua tus npua teb tod. Eat it? Okay. Cov peb puab nrad los na. They're so cute. Right? They're so tiny. I just want to pet them, but they'll probably, yeah. Oh my God! It's gonna hit you. Tus npua teb tus ib tug noog tus no na. I can open the windows now. Yeah, open your windows. Oh my God, that one. Sure, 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 sure. Peb yuav mus puag tom no. I can't open Daddy's window. Peb dhau ntawm npua teb thiab. Peb dhau npua teb, cov tom no yog nees na. Nees na. Cov nees nyob puag tom no. Peb yuav mus rau lub vaj nees na tam sim no na. It's okay, just calm down, guys. Zebra, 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 zebra. Zebra, zebra, zebra. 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 Nees yog zebra rau peb. Koj tsis sim muab los, muab los Zebras are nice. Txhob quaj quaj rau peb xwb. The zebras are nice. Koj tsis sim los muab Tsis ua cas na, cov koj pheej mloog nws ua cas rau koj na. Quaj nws mas nws tsis quaj tag. Cooj rau cov nees zab na, cov no na. Ib tug neeg rov qab los. Ub, tus npua teb no mas loj tiag tiag yom. Ib tug npua teb no mas loj tiag tiag. No kuv mam tso nej saib, tus npua teb no mas loj tiag tiag. Ib tug npua teb no mas loj tiag tiag. Hi, ostrich. It's gonna peck at you. Hello. Tus noog no mas loj tiag tiag, tus noog no. Ntsia ntsia ne, kev lawm. Oh my God. Nej qw qw na. It is moving. What it do? Is it coming to our window? No. What it do? Oh, see, there's more. I think they're like hogs. Or like, there's more ostrich. We have to close the windows. Ua teb mas loj tiag tiag. What? Yeah, she is. Nees zab na, kuv coj nej mus saib nees zab na. Nws los saib seb nej puas muaj nqaij nws noj no lauj. Nws khiav, nws tsis los saib nej. Nees zab nyob pem no na. Oh my God, another one. Open, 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 open. Wanna die? Cov no yog npua teb no, tus npua teb no loj tiag tiag. Tus npua teb no. Oh my God, look, it's another one. So cute. Ib tug noog no rov qab los dua thiab na. Tus noog no mas. But look on Daddy's side. Yeah, it is on Daddy's side. Mas yog koj pheej muab kawg. Ostrich. And this ostrich is also thab nej. Ib tug nees ntawm no na, tus nees no nees txaij txaij na, tus nees no nees txaij na. Hi, zebra, you eat grass. But your neck is so long. I wanna see a giraffe. Txaij, mam li zam kev lawm ntej. Wait, will you see a giraffe? Stop. Look out, zebra. Oh my God, where rolled over? Oh my God, it's rolling. Zam kev tom no los mus ntej rau mas, qhov no zoo zam ne. Baby zebra. Nees mas coob tiag tiag na, nees txaij na. Nws tsis kam los ntej. Peb los rau lub vaj noog na, peb los dhau ntawd los rau lub vaj noog na. Qhov no mus rau nram no ces yog peb yuav mus rau nees txaij mus rau noog los liab dais rau pawg lug tej no no tas na. Oh, good luck, guys. Yog tsis muab cov npua teb no coj tau rau cov sab tod thiab ne yom. You can try. You can try, actually. But you might die. Cov no yog nees txaij na cov no na. Oh my God, look at its butt. I put my phone on just. And it's posing for you. Nees txaij na. Nees txaij mas ntau loj tas, tej tus loj loj rog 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 rog. Txaij thiaj loj tas tas li cov nees no. Tus no tseem yog me nyuam na, tus no tsis tau loj na, tus no tseem yog me nyuam na. Loj tas tas. Sorry to mention it, but like, Tus no mas loj tas tas, tus no tsa kev taug tus saib nej na. Hey, best friend. No peb nqis qhov no rau sab tid ces seb muaj dab tsi na, mam tso peb saib dua na. Coj peb mus saib sab tid seb lawm qhov no rau sab hauv no na. Peb yuav los mus taug qhov no lub kaj no puag tid, peb los tshwm puag tim lub tsheb puag tid, nyob sab ev no tsis tshua pom qab, tawm sab no pom qab dua. Tsis muaj tsiaj ne. Tsis nrog koj saib os. Tawm tas.